Saludos jóvenes, ¿cómo están? En esta oportunidad voy a presentarles un nuevo proyecto de video que tienen que realizar para la materia. En este caso es un video para la carrera, ¿ya? Donde ustedes van a exponer 10 razones para estudiar la carrera de Ingeniería de Sistemas, ¿ya? Yo les voy a mostrar cuál es la idea. Algo similar, aquí hay un video de comercio y algo similar ustedes tienen que hacer para nuestra carrera. A ver, lo voy a poner. Elegir una carrera profesional es elegir una forma de vida. ¿Y tú ya decidiste cómo vivirla? A continuación te explicamos por qué Comercio Internacional en la Universidad Juan Vicente Saracho es tu mejor opción. Porque poder adquirir una sólida formación. Bueno, en esta primera parte tenemos una introducción donde todos los elementos, el logo de la Juan Misael Saracho, el logo de la facultad. Bueno, para empezar, tiene que ser de tamaño del celular, pero ahora ya no en vertical, sino en horizontal. ¿Ya? Ahora, en esta primera parte tenemos los logos de la Juan Misael Saracho y de la facultad, además de un logo de la carrera que ingresan utilizando los efectos que ya hemos visto, ¿no? Aparecer y durante unos segundos hace un parpadeo ahí, ¿ya? El fondo también del video tienen que ustedes elegirlo en base a la carrera, ¿ya? Y viene una persona y presenta y dice, no, estas son las 10 razones para estudiar la carrera y aquí aparece texto y el logo de la universidad. Ahora, lo que vamos a ver en este video, bueno, posteriormente tenemos a estudiantes que van hablando y van explicando uno a uno, ¿no? 2, 3, 4, 5, hasta las 10 razones para estudiar la carrera de comercio internacional en este caso, y finalmente el cierre, donde una persona va a explicar, ¿no? De que nos espera, finaliza el video y ahí ya saca los números de contacto. ¿Ya? Ahora, en la parte técnica, bueno, nosotros previamente este, este video nosotros tuviéramos que elaborar un guión explicando en este guión qué es lo que va a hacer cada uno de los estudiantes, ¿ya? Por ejemplo, en el caso nuestro, tendríamos que elaborarnos un documentito de Word, ¿ya? Donde vamos a hacer qué es lo que va a decir el presentador. Presentación. Esa vendría a ser la parte introductoria, ¿ya? Aquí vamos a colocar las 10 razones. 1. ¿Cuál es la razón 1 por la cual estudiar ingeniería de sistemas? 2. ¿Cuál es la razón 2? 3. ¿Cuál es la razón 3? Y así sucesivamente hasta colocar la razón 10. Nosotros tenemos que ir escribiendo ahí qué es lo que va a decir cada una de las personas, ¿ya? Y finalmente en el cierre, qué es lo que va a decir la última persona, ¿ya? Entonces, este documentito lo tienen que preparar ustedes hasta el día jueves 22. En la plataforma va a estar, lo voy a ampliar esto. En la plataforma va a estar lo que ustedes van a preparar, el enlace para que suban este documentito. Ya hasta el jueves 22 el guión del video. Ya aquí ustedes tienen que ir escribiendo en texto qué va a decir la persona que va a presentar, la razón 1, la razón 2, la razón 3, hasta la razón 10. ¿Y qué va a decir la persona que va a hacer en el cierre? ¿Ya? Esto lo tienen que presentar hasta este día, jueves, en la plataforma. ¿Ya? Pueden buscar en internet, pueden inspirarse, pueden pedirle a ChatGPT que le cree las 10 razones para estudiar ingeniería de sistemas. Eso depende de ustedes. Lo que importa es que hasta el día jueves me presenten esto. ¿Ya? Y el resto del video hasta el día
el día martes de la siguiente semana. Ya, o lo podemos ampliar hasta el día jueves de la siguiente semana. Ya, esta tarea la pueden realizar en grupos de 3 personas, hasta 3 personas. Ya, si gustan pueden hacerlo de 2 o hasta de 3 personas que van a ser las que van a hablar, y pueden pedir a algún compañero que les colabore también. En este video, por ejemplo, tenemos 1, 2, 3, 4, 5, 6 personas que han participado, 7, 8. Ya, y es la misma persona la que hace el cierre. Ya, entonces, entre 7, 8 personas, pero ustedes pueden hacerlo con menos. Una persona puede dar hasta 3 razones y repetir algunas en el cierre y demás, ¿no? Entonces, en grupos de 3 me van a hacer el video. Ahora les voy a explicar lo importante, cómo hacer el efecto de transparencia. No sé si han visto ustedes aquí en el video, todas las personas están hablando y de fondo está el fondo que nosotros hemos elegido. Y aquí flotando van apareciendo imágenes y va apareciendo texto. Ahora, para que esta persona aparezca transparente ahí, ¿no? Como si fuera una imagen PNG, solamente que en video. Para ir recortando de eso, Camtasia tiene una herramienta. Originalmente lo que tendrían que hacer ustedes es grabar a la persona con el celular con un fondo de color de preferencia verde. A esto se lo denomina lo que es el chroma key. ¿Ya? Se tendría que grabar a estas personas con el fondo verde para posteriormente borrarlo. Yo voy a mostrarles aquí, a ver, está el spot de comercio, cómo se ha grabado a las personas. Aquí está, por ejemplo, las grabaciones. Mire, así es la forma con la que se han grabado ellos con su celular en su casa. En este caso han utilizado una cartulina o 2 cartulinas verdes para colocar de fondo y han procedido a grabar. Ahora yo les voy a mostrar, una vez que tenemos esto, cómo es de que nosotros lo podemos quitar. Esta grabación es del celular, ¿no? Tiene la persona hablando, que en el fondo se ha colocado 2 cartulinas verdes para que puedan hacer de nuestro chroma key. ¿Qué es el chroma key? Es una pantalla verde, ¿ya? Que nos sirve a nosotros el color verde porque es un color que muy pocas veces se encuentra en la piel o en la ropa. Entonces, al hablar también ustedes tienen que prepararse y que la ropa no tenga ningún elemento verde, sino la va a hacer transparente. Ahora, a este video yo lo voy a jalar aquí en Camtasia. Miren, mi biblioteca le voy a dar importar. Y voy a jalar este video grabado del celular. Aquí tenemos, por aquí está Spot Comercio. Grabaciones, y aquí tengo la grabación que teníamos ahí, ¿ya? Entonces, ¿qué voy a hacer? Lo que voy a hacer es jalar este video acá, ¿ya? En este video nosotros podemos darle clic derecho y hay una opción que dice separar audio y video, ¿ya? Nosotros vamos a separar el audio y video y se me va a generar 2 capas. Mire, una donde está el audio y otra donde solamente está el video. Ahora, aquí en efectos visuales hay una opción que dice remover color. Lo vamos a jalar hacia nuestro video, ¿ya? Y aquí donde se personaliza, le vamos a dar doble clic ahí, Properties. ¿Qué color es el que queremos eliminar? Yo marco aquí, le doy que seleccione con el píxel y seleccionamos el color verde que tenemos en el fondo, ¿ya? Ahora hay varios valores al jugar aquí
por ejemplo, la tolerancia. Podemos ampliar ahí, jugar con este valor hasta que no me desaparezca también el color. También tengo que tratar hasta que me desaparezca el color verde, pero sin que me desaparezca a la persona, ¿no? ¿Ya? Entonces, ahí está. También podemos jugar con el tema de... Vamos a ver aquí. Primero vamos a jugar con el color, ¿no? Aquí está, remover color. Le vamos a dar clic. Con la tolerancia, que es qué tanto vamos a tolerar el color. En este caso ya viene con un porcentaje. Jugamos con ese valor. La suavidad, ¿no? Con la que queremos de que se elimine el color. ¿Ya? Hasta ahí ya prácticamente ya lo tenemos eliminado. Ahora podemos realizar el recorte. Ya, por ejemplo, yo quiero que solamente esta parte se visualice del estudiante. Voy a realizar el recorte para que el video solamente muestre esta sección de él. ¿Ya? Ahora reproduzco. Porque podrás realizar investigaciones en mercados internacionales para nuestros productos bolivianos, incrementando la producción nacional y generar fuentes de trabajo para todos los bolivianos y bolivianas. Ya hay un error que hemos cometido al recortar, es de que no hemos tomado cuenta el movimiento de la mano, ¿no? Entonces hasta ahí más o menos tendría que ser el recorte. Veamos. Para nuestros productos Ahí está. incrementando la producción nacional y generar fuentes de trabajo para todos los bolivianos y bolivianas. Ahora lo que nosotros pongamos de fondo, podemos buscarnos un fondo de tecnología, o podemos generar un fondo de tecnología con alguna plataforma de inteligencia artificial, ¿no? Podemos utilizar el fondo que más nos guste. A ver, HD, hay que tratar de buscar algún fondo que el que más les guste a ustedes para colocar en su video. Eso depende plenamente de ustedes, ¿no? Les dejo a su criterio. Ya, por ejemplo, a ver, vamos a utilizar este. Tenemos que tratar de buscar alguno que sea gratuito también, ¿no? Ahí está este fondo, lo vamos a descargar. Ya me lo está descargando. Ahora es importante que todo el material que yo tenga del video, a ver, lo voy a dar copiar, pegarlo a un mismo lugar, ¿no? Por ejemplo, en el escritorio yo voy a colocar nueva carpeta, video de sistemas. Todo el material que yo vaya a utilizar, ya sea videos o imágenes, los tengo que colocar aquí, ¿ya? Porque si no, Camtasia no tiene una buena gestión de esta situación. Me lo va a jalar y si yo en algún momento cambio de lugar este archivo de video, ya no lo va a dejar de jalar. Ya, entonces es mejor todo tenerlo en una carpetita. Aquí este video lo hemos puesto de otro lugar, ¿no? Esto habría que copiarlo a la carpetita de escritorio y recién jalarlo aquí. Ya, entonces vamos a importar en media el escritorio, este video, ya, este fondo, ya, y ese va a ser el fondo de todo nuestro proyecto. Lo vamos a arrastrar y aquí va a ser el fondo de todo nuestro proyecto y lo vamos a colocar que ocupe toda la pantalla. ¿No? A ver, veamos ahora aquí cómo ha quedado. Ahora el detalle, como esta capa está encima del video y del audio, entonces lo va a tapar. Lo tenemos que poner esto en una capa inferior. Ya aquí en el track 1 tendríamos que poner.
¿Ya? Entonces, esto lo vamos a traer aquí al track 1 para que quede al fondo de todo, ¿no? Entonces, ahora reproducimos. Porque podrás realizar investigaciones en mercados internacionales para nuestros productos bolivianos, incrementando la producción nacional y generar fuentes de trabajo para todos los bolivianos y bolivianas. Obviamente esas partes en blanco, esos vacíos, tendríamos nosotros que cortarlos, ¿no? Ahora, si yo quiero cortar, tengo que bloquear las demás capas. Y a estas dos capas, bueno, desde aquí hasta esta partecita de aquí donde no habla todavía, esto lo vamos a cortar. Aquí cortamos esa parte. Y esta parte final, aquí miren, se nota en el audio, ¿no? Donde aquí tenemos movimiento de audio y aquí deja de tener. Entonces ahí, esta parte podemos ampliar y cortamos esto. Sacamos del video esa parte del audio. Entonces esa es la primera parte, ¿no? Tenemos que grabar en un fondo verde. Podemos conseguirnos dos cartulinitas de este color verde, que son las que tenemos comúnmente en las librerías, ¿ya? Ahora, si queremos un trabajo mucho más prolijo, en internet hay, si ya nos dedicamos al tema de video, en internet hay chroma keys ya de muchísima calidad listos para comprarlos. Incluso en Tarija hay algunas empresas que tienen para vender este tipo de implemento, pero obviamente si es que ya trabajamos un poco más profesionalmente y dedicamos a hacer un video. Pero para lo que estamos haciendo, estas dos cartulinitas tienen muchísima eficiencia. Fíjense ustedes, ha eliminado el fondo prácticamente de una manera muy nítida, ¿no? Ahora lo segundo, cuando grabamos con el celular, estos videos, por ejemplo, han grabado los chicos en tiempo de pandemia y cada uno ha trabajado con su celular. Ustedes este video, yo les voy a compartir el enlace del video principal. Tiene un poco de deficiencia en cuanto al audio, porque cada celular tiene diferente calidad de grabación de su micrófono, ¿ya? Entonces aquí en Camtasia hay algunos elementos, ¿ya? Por ejemplo, aquí tenemos Audio Effects, efectos de audio, ¿ya? Para poder utilizar y mejorar el audio, ¿ya? Por ejemplo, este Noise Removal es la remoción del ruido de fondo, ¿ya? Automáticamente lo jalo y automáticamente tendría que haberme removido. Aquí tiene sus valores para jugar, como son estos de Sensitivity y Amount, ¿ya? Automáticamente ya vienen con valores, entonces los dejamos en esos valores y ya va a trabajar de una manera excelente. Pero jugando con estos valores podemos seguir reproduciendo, y si notamos alguna diferencia que nos interesa, ya podemos utilizarlo, ¿ya? Entonces, y aquí miren, esta línea verde marca hacia arriba o hacia abajo para que nosotros amplifiquemos o reduzcamos el volumen del audio que tiene esa pista, ¿ya? Por ejemplo, puedo aumentarle. Ahora, y esta parte es importante. A ver, vamos hasta ahí. Hay esta opción que dice volumen leveling, ¿ya? Voy a darle clic aquí, aquí está volumen leveling. Y aquí me dice volumen variación medium. Puedo darle height para que le aumente el low, para que lo baje. Eso depende de nuestro gusto, ¿ya? Eso nos va a permitir bajar o subir el nivel del audio. Ahora, si existiera alguna parte donde nosotros queremos bajarle el audio y en otra subir, en esta línea verde yo puedo trazar puntos. Mira, aquí gráficamente lo puedo manejar. Por ejemplo, aquí le doy punto y aquí otro punto, ¿ya? Y aquí al final otro punto. Puedo decir que en este punto baje el volumen y en este punto lo suba o lo recorro un poco a la izquierda o a la derecha
Entonces los límites del audio, cuando llegue a este punto, va a empezar a bajar. Llega a este punto, nuevamente va a empezar a subir. A ver, probemos cómo queda eso con la pista que tenemos. Porque podrás realizar investigaciones en mercados internacionales para nuestros productos bolivianos, incrementando la producción nacional y generar fuentes de trabajo para todos los bolivianos y bolivianas. Ve, si se dieron cuenta en esa parte del video, en esta parte empieza a bajar el volumen del audio hasta llegar a casi mudo. Y nuevamente empieza a subir el volumen del audio, ¿no? Esto lo pueden utilizar para arreglar el audio de las grabaciones que ustedes vayan a tener, ¿ya? Entonces, con eso, el resto de elementos del video es simplemente... a ver dónde está. El resto simplemente es de jugar con texto, el fondo, jugar con imágenes PNG que son transparentes, realizar las grabaciones, darles la animación de movimiento, ¿no? Y aquí tenemos texto y un logo. Este video aproximadamente tiene que durar 2 minutos 20, el que ustedes vayan a hacer, ¿ya? Entonces, este video de ejemplo lo voy a subir. Estas imágenes son imágenes PNG autogeneradas o que he buscado en internet. Ustedes pueden ya utilizando Photoshop buscar imágenes y extraerles, utilizar la plataforma de inteligencia artificial también para remover los fondos de algunas imágenes que ustedes busquen interesantes en internet para apoyar los 10 puntos que van a explicar, ¿ya? Entonces, si hay alguna duda, la despejamos en clases. Yo hasta aquí voy a tener este video. Este de ejemplo lo voy a subir y les voy a compartir el enlace en la plataforma para que ustedes lo hagan, ¿ya? Entonces, hasta este día jueves me van a hacer el guión y la presentación del video va a ser hasta el día jueves de la siguiente semana, que ya sería bueno, en realidad esto sería hasta el martes, ¿no? Pero creo que hasta el martes va a ser muy poco tiempo. Aquí tenemos que grabar en equipo y demás. Y la siguiente semana se nos viene el congreso. El martes vamos a estar ocupados en el congreso. Tenemos el día martes clases solamente. El día jueves ya vamos a estar en el congreso. Entonces, en el calendario, esto lo vamos a dejar. Veamos el calendario. El siguiente, hasta este jueves 22, solo el guión. Para que ustedes hagan, van a tener toda la semana. Como van a estar en el congreso, entonces no vamos a pasar clases miércoles, jueves ni viernes. Solo tendríamos la clase del 27. La presentación del video la vamos a realizar el 3 de junio, ¿ya? Entonces aquí, martes 3 de junio. La presentación ya del video en grupos de hasta 3. Ustedes lo pueden elaborar por el tema de material, ¿no? Por la grabación que van a tener que hacer, se van a tener que organizar para que les salga lo mejor posible este video. Entonces, en grupos de 3 pueden realizar, ustedes elijan con quién de sus compañeros trabajar. Ahora, si no encuentran 3, con 2, o incluso si alguien se anima a hacerlo de forma individual, pero en grupos de hasta 3 personas van a realizar este video, ¿ya? No se olviden, el formato es en formato tamaño para pantalla de dispositivo móvil, solamente que horizontal, ¿no? Entonces, esto quiere decir en Project Settings que tiene que ser de ancho 1920 y de alto 1080, ¿ya? Ahora les dejo, este sería el proyecto.
Lo único también que yo les pudiera permitir, la presentación, que puedan hacerlo con alguna plataforma IA, ¿ya? Hay comentaristas de inteligencia, de plataformas de inteligencia artificial, que nosotros le ponemos el texto y nos puede generar un video de una persona, un avatar de inteligencia artificial que hable en la parte de la introducción, ¿ya? Esto cada uno lo puede buscar a su gusto. Hay varias plataformas que hacen esto, pero yo puedo colocar el texto, puedo colocar el seleccionar el avatar, o incluso puedo poner una foto y que se haga un avatar en base a mi imagen y que haga la presentación. Ustedes pueden hacer eso en la introducción, pero utilizar un robot, por decir, ¿no? Que haga la presentación. Estas son los 10 motivos por estudiar. Esa parte que la haga un robot. ¿Ya? Para eso pudieran utilizar alguna plataforma IA. Eso lo dejo a su criterio para que lo investiguen. ¿Ya? Bueno, ese es el proyecto que tienen que hacer hasta el día martes 3 de junio, que es la presentación. ¿Ya? Y la nota de este proyecto va a contar como un segundo parcial. ¿Ya? Bueno, hasta ahí quedamos. Cualquier duda la despejamos en clase. Nos vemos en una siguiente oportunidad. Chao.